Ҫак эрнекун юпа уйӑхӗн 28-мӗшӗнче Шупашкарта Максим Михайлов ячӗллӗ опера фестивалӗ пуҫланать. Вӑл тӗнчери премьерӑпа Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккине тӑвакансене халалланӑ постановкӑпа уҫӑлать. Халӗ юлашки хатӗрленӳ тапхӑрӗ пырать, артистсем рольсене вӗренеҫҫӗ, тӗрлӗ цехра та ӗҫ вӗрет. Оперӑпа балет театрӗнчи мӗнпур цехра халӗ хӗрӳ тапхӑр. Кирек хӑш мастерскойне кӗрсен те пур ҫӗрте те шаккаҫҫӗ, касаҫҫӗ, сӑрлаҫҫӗ, савалаҫҫӗ. Ӗҫе тӗплӗ тума тӑрӑшаҫҫӗ. Тӗнчери премьерӑна тивӗҫлӗ шайра кӑтартас тӗллевлӗ пурте. Композиторӗ, либретто авторӗ, режиссерӗ, художникӗ те чӗнсе илнисем, ҫамрӑксем. Вӗсен пултарулӑхӗ хӑйне евӗрлӗ. Вӗсенчен куракан та нумай кӗтет. Бутафор цехӗнче те асамлӑх хуҫаланать. Пеноплексран кунта йывӑҫ юпасем, пӗренесем, темӗн пысӑкӑш чулсем ӑсталаҫҫӗ. Ӳнер училищинчи студентсем вӗсене чӑн-чӑннисем пекех туса хатӗрлеҫҫӗ. Ҫамрӑксем ҫапла майпа театрта практика тухаҫҫӗ. Вӗсем хӑйсен ӗҫӗ питӗ кӑсӑклӑ пулнине, сцена ҫинчи хатӗр декорацисене хӑвӑртрах курас килнине пӗлтерчӗҫ. Премьерӑччен шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Спектакль валли тата икӗ декораци хатӗрлесе илемлетмелле. Оперӑра вӗсем пурӗ 13. Ку вӑл нумай. Вӗсене чи пысӑк цехра ӳнерпе декораци ятлинче хатӗрлеҫҫӗ. Пӗтӗмпех алӑпа тӑваҫҫӗ. Ҫак чаршава ҫӗлеме те питӗ йывӑр пулнӑ. Ӑна чӑваш тӗриллӗ аппликацисемпе илемлетнӗ. 20 ытла ҫӗлӗк, тутӑрсем, балаклавӑсем, кунта васкасах пуҫа тӑхӑнмаллисем ҫӗлеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ҫулҫӑсенчен пуҫ кӑшӑлӗсем ӑсталаҫҫӗ. Ҫӗвӗ цехӗнче вара сӑнарсем валли костюмсем хатӗрлеҫҫӗ. Вӗсен нумай тум ҫӗлемелле. Оперӑна мӗнпур коллектив хутшӑнать. Вӑрҫӑна сӑнарлакан костюм, жилет, комбинезон пулать. Кун ҫине ку малтан пӑхсассӑн, а ку хыҫалтан ҫурӑмӗнчен пулать. Мӗн чухлӗ тенкӗсем ҫӗлеме лекет пирӗн кунта. Кашнине алӑпа ӗҫлемелле, темиҫешер стежок туса кӑлармалла. Ку только пӗр костюм. Кун пеккисем еще вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче ҫанталӑк питӗ сивӗ пулнӑ. Сӑр хӗрринче халӑхсем йывӑр пулнӑ, сивӗ пулнӑ. И фуфайкӑсем ҫӗлетпӗр. Театра юратакансем премьерӑна чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Аса илтеретпӗр, вӑл юпа уйӑхӗн 28-мӗшӗнче пулӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Наталья Егорова, Святослав Петров.